ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ในห้องนี้นะครับแล้วก็ที่อยู่ทางออนไลน์นะครับก็สวัสดีทั้งสมาชิก Amnesty นะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกคนนะครับผมก็วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเฟาซีลาเตะนะครับจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายรณรงค์เชิงนโยบาย Amnesty ประเทศไทยนะครับผมก็วันนี้เย็นวันศุกร์นะครับมาเจอกับประเด็นที่ค่อนข้างที่จะหนักประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็สนุกนะครับเรื่องราวที่คุณโทชิจะเล่าในวันนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่สนุกแต่อาจจะขอเตือนไว้เล็กน้อยนะครับเรื่องราวก็อาจจะมีพูดถึงในเรื่องของที่มันเซนซิทีฟต่อความรู้สึกบ้างอันไหนที่รู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกทริกเกอร์หรือรู้สึกไม่ดียังไงก็สามารถที่จะเดินลุกออกไปด้านนอกก่อนได้ในสักช่วงหนึ่งหรือว่าคนทางบ้านก็สามารถที่จะลดเสียงดาวเสียงลงมาได้นะครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน Human Rights Agenda วาระสิทธิมนุษยชนนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขอชี้แจงโลจิสติกนิดหนึ่งนะครับผมวันนี้เรามีออนไลน์ด้วยนะครับออนไลน์ของเราผ่านช่องทาง Zoom เนาะจะมีระบบแปลนะครับใน Zoom นะครับใครที่ต้องการที่จะฟังภาษาไหนเนาะก็ไปกดที่รูปโลกที่อยู่ใน Zoom นะครับจะมีรูปโลกอยู่มีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับก็สามารถกดได้เลยนะครับในนั้นส่วนคนที่อยู่ในห้องนี้เนาะใครที่ยังไม่ได้รับเครื่องแปลด้านหลังมีเครื่องแปลนะครับด้านหลังมีเบรกนะครับใครที่จะต้องการถามคำถามหรือที่จะอยากยกมือถามคำถามในห้องสามารถยกมือได้เลยส่วนในห้องซูมนะครับก็สามารถกดยกมือค้างไว้หรือว่าพิมพ์ในอินบ็อกซ์ก็ได้นะครับจะมีสตาฟนะครับของ Amnesty คอยถามนะครับผมคอยอ่านคำถามนะครับมีอะไรอีกห้องน้ำนะครับเดินออกไปด้านหลังนะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินไปให้สุดแล้วก็มันจะมีประตูอยู่ห้องน้ำอยู่ด้านนั้นได้เลยเนาะนะครับก็นี้เป็นงานที่สบายนะครับวันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของโทษประหารชีวิตกันนะครับซึ่งเป็นข้อเสนอแนะหนึ่งที่เรา Amnesty รณรงค์มีการยกเลิกโทษประหารชีวิตอยู่ในข้อเสนอแนะภายใต้ Human Rights Agenda นโยบายวาระสิทธิมนุษยชนนะครับผมที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับเราจะมาแลกเปลี่ยนประเด็นสิทธิมนุษยชนที่มันท้าทายมากเนาะอย่างเรื่องโทษประหารชีวิตซึ่งไม่ค่อยมีพรรคไหนออกมาพูดในเรื่องของการรณรงค์ให้ยกเลิกโทษประหารชีวิตมีแต่พูดในแง่ที่รณรงค์ให้มีการเพิ่มโทษแล้วก็ใส่โทษประหารชีวิตเข้าไปเนาะในวันนี้นะครับเรามาพูดถึงในเรื่องของเมื่อพรรคการเมืองนะครับที่ขายนโยบายโทษประหารชีวิตนะครับในการหาเสียงในเลือกตั้ง 69 นี้เนาะซึ่งมันจะแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมาเยอะมากแล้วก็ด้วยสถานการณ์เรื่องของสแกมเมอร์ทุนเทาต่างๆแล้วก็ในเรื่องของสงครามต่างๆเนาะโทษประหารชีวิตกลับมาถูกขายเพิ่มขึ้นในนโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับมามองในเรื่องของความจริงอีกด้านหนึ่งของสิทธิมนุษยชนนะครับในประเด็นที่แบบมันยากนะครับแล้วก็ในช่วงนี้คงจะได้เห็นป้ายหาเสียงของหลายๆพรรคการเมืองที่ระบุว่าใช้โทษประหารชีวิตกับการปราบปรามสแกมเมอร์หรือทุนเทาหรือคอร์รัปชันหรือการฆ่าข่มขืนต่างๆนะครับเดี๋ยวคุณโทชิจะมาอธิบายให้เล่าภาพให้ฟังนะครับว่าทำไมพรรคการเมืองถึงใช้โทษประหารชีวิตในการหาเสียงเขาหาเสียงกับโทษพรรคการเมืองแล้วเขาจะได้ผลตอบรับในโทษประหารชีวิตแล้วเขาจะได้รับผลตอบรับยังไงวันนี้คุณโทชิก็จะมาพูดให้ฟังนะครับผมคำถามสำคัญคือว่านโยบายเหล่านี้มันเป็นทางออกของปัญหาอย่างแท้จริงหรือเปล่านะครับหรือมันเป็นทางลัดทางการเมืองที่จะทำให้พรรคการเมืองถลึงขึ้นสู่อำนาจนะครับโดยไม่คำนึงถึงในมิติของด้านสิทธิมนุษยชนและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เวลาเราพูดถึงเรื่องของโทษประหารชีวิตนะครับทางมุมมองสิทธิมนุษยชนเรามองไปควบคู่ในเรื่องของความยุติธรรมบวกกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วก็เรื่องของสิทธิในการมีชีวิตนะครับผมดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมาเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะว่าสิทธิมนุษยชนมันมองเรื่องของโทษประหารชีวิตยังไงนะครับผมเพราะว่าโทษประหารชีวิตเวลามันตัดสินแล้วฆ่าคนไปแล้วมันไม่สามารถเรียกชีวิตของผู้คนกลับคืนมาได้เนาะมันไม่เหมือนกับโทษอื่นๆที่มันสามารถที่ปรับเปลี่ยนโทษได้อยู่แต่โทษประหารชีวิตพอมันลงทันเข้าไปแล้วก็มีแต่เสียชีวิตเนาะในมุมมองของในเรื่องของการต่อต้านการทรมานด้วยเช่นกันนะครับคณะกรรมการต่อต้านการทรมานแห่งสหประชาชาติเขาก็มองเรื่องโทษประหารชีวิตเขามองว่าเป็น
การทรมานที่รุนแรงแล้วก็ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่รุนแรงที่สุดนะครับซึ่งอันนี้อยู่ในตัว concluding observation และข้อเสนอของคณะกรรมการต่อต้านการทรมานที่ส่งให้ประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับวันนี้ Amnesty International ประเทศไทยนะครับจึงเปิดพื้นที่พิเศษวันนี้นะครับโดยเฉพาะเมมเบอร์สมาชิก Amnesty หรือว่าคนที่สนับสนุน Amnesty หรือว่าคนที่สนใจประเด็นนี้นะครับมารับฟังแลกเปลี่ยนนะครับสามารถตั้งคำถามได้เนาะเราไม่แปลกที่หลายคนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนาะแต่ขอให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยในการที่เราจะมาแลกเปลี่ยนแล้วก็ฟังมุมมองซึ่งกันและกันนะครับผมวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณโทชิคาซามะนะครับช่างภาพจากชาวญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เดินทางไปหลากหลายประเทศเนาะเขาได้ศึกษาถ่ายภาพเกี่ยวกับเรื่องของเรือนจำสถานคุมขังต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของโทษประหารชีวิตนะครับเขาทำงานมานมนานมากตั้งแต่ผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำเนาะตั้งแต่ปีแบบ1996อะไรเงี้ยซึ่งเขาอยู่ในกับประเด็นโทษประหารชีวิตมายาวนานมากแม้แต่กระทั่งเรือนจำบางขวางในประเทศไทยเขาก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการที่จะเคยเข้าไปในเรือนจำบางขวางแล้วไปศึกษาในเรื่องของกระบวนการการใช้โทษประหารชีวิตในเรือนจำในประเทศไทยแล้วด้วยนะครับซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับว่าเวทีนี้มันจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยเนาะแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับแล้วก็เป็นความพร้อมนะครับของทุกคนก่อนที่จะเข้าคูหาวันที่8กุมภาพันธ์นี้เนาะเผื่อว่านโยบายการโทษประหารชีวิตต่างๆอะไรต่างๆมันจะคอยกำหนดเราเนาะในการที่จะเลือกว่าเราจะเลือกพรรคไหนที่จะทำให้สิทธิมนุษยชนและเรื่องราวอนาคตของประเทศไทยมันเดินไปข้างหน้าได้นะครับทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปฟังคุณโทชินะครับผมอย่างที่เรียนไว้ก่อนหน้านี้นะว่า Amnesty เองนะครับมีนโยบายวาระสิทธิมนุษยชนนะครับหรือว่า Human Rights Agenda ซึ่งไม่ใช่ปีแรกที่ Amnesty ทำนโยบายสิทธิ์เพื่อที่จะเสนอให้พรรคการเมืองนำนโยบายสิทธิ์นำไปใช้เนาะหรือว่านำเสนอต่อรัฐบาลว่าให้ออกนโยบายซึ่งนำสิทธิมนุษยชนนำไปด้านหน้านะครับดังนั้นนะครับเราจะมีการนำเสนอวาระสิทธิมนุษยชนใน7ด้านด้วยกันนะครับซึ่งสิทธิมนุษยชนมันมีหลายด้านหลายเรื่องมากเนาะเราก็เลยสโคปให้มันเป็น7ด้านที่มันเข้าใจง่ายที่สุดนะครับซึ่งวันนี้เราได้เชิญคุณสัตพัฒน์นะครับสินสว่างนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาวุโสนะครับจากฝ่ายรณรงค์เชิงนโยบาย Amnesty ประเทศไทยนะครับมาร่วมรีแคปนโยบายของ Amnesty เนาะรวมถึงนโยบายรณรงค์ให้ยกเลิกโทษประหารชีวิตว่าเรามีนโยบายอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณสัตพัฒน์ครับผมขอเชิญครับขอเสียงปรบมือนิดนึงครับผมสวัสดีครับก็ทุกคนที่เป็นเมมเบอร์ของ Amnesty อยู่แล้วเนอะก็อาจจะเห็นHuman Rights Agenda หลายเวทีแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาพูดแนะนำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่าวาระสิทธิมนุษยชนของ Amnesty เนี่ยที่เราเสนอให้กับพรรคการเมืองเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของโทษประหารชีวิตยังไงบ้างหรือว่ามีส่วนไหนที่มันเกี่ยวข้องกับโทษประหารชีวิตนะครับผมก็นี่ครับผมอันนี้ก็คือเป็นนโยบายทั้ง7ด้านเนอะที่เราเสนอให้กับทางพรรคการเมืองนะครับผมเพื่อที่จะให้การที่พรรคการเมืองออกมาหาเสียงเนี่ยเขาจะต้องมีมุมมองในเรื่องของแบบสิทธิมนุษยชนด้วยเนอะเข้าไปทั้ง7ด้านนะครับผมซึ่งใน7ด้านนี้เนี่ยเราก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด7หัวข้อครับผมอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของแบบสิทธิในเสรีภาพการแสดงออกนะครับผมสิทธิในเสรีภาพการแสดงออกการรวมกลุ่มแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทำงานมาโดยตลอดอยู่แล้วเนอะแล้วก็นี่เราก็เหมือนเป็นข้อเรียกร้องกว้างๆเนอะว่าให้รัฐเนี่ยจะต้องรับรองสิทธิในการที่ประชาชนเนี่ยจะออกมามีเสรีภาพในการแสดงออกรวมกลุ่มแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเพราะว่าจากสิ่งที่เราเห็นมาโดยตลอดในระยะ3 ปี 2-3 ปีที่ผ่านมาหลังจากที่มีรัฐบาลมาแล้วเนี่ย2-3 รัฐบาลเนี่ยเราก็เห็นเลยแล้วนะว่ารัฐนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีนโยบายหรือว่ากฎหมายหรือว่าแนวปฏิบัติเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะควบคุมการรวมกลุ่มหรือว่าเสรีภาพในการแสดงออกเนอะหรือว่าอย่างที่เห็นผ่านมาว่ามีเรื่องของนโยบายพรบการควบคุมการรวมกลุ่มหรือ NGO อะไรเงี้ยออกมาเนอะในสมัยก่อนเราก็เลยบอกว่า
เราจะเรียกร้องให้รัฐเนี่ยต้องรับรองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็การออกมารวมกลุ่มกันนะครับผมอย่างที่2ครับผมก็คือเรื่องของการคุ้มครองจากการละเมิดของรัฐครับผมอันนี้เนี่ยเรามองไปถึงเรื่องของการที่รัฐเนี่ยออกมาควบคุมตัวเนอะหรือว่ามีกฎหมายพิเศษในพื้นที่ต่างๆครับผมอย่างเช่นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนอะที่รัฐเองเนี่ยก็มีกฎหมายพิเศษออกมาไม่ว่าจะเป็นกฎอัยการศึกหรือว่าหมายถึงว่านโยบายต่างๆเนอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นการควบคุมตัวโดยพลการอะไรอย่างเงี้ยเนอะเราก็อยากที่จะให้พรรคการเมืองเนี่ยครับผมออกมาหรือว่าจะทำยังไงกับกฎหมายเหล่านี้หรือนโยบายเหล่านี้เนอะที่จะยุติสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการควบคุมตัวโดยพลการการสังหารนอกกระบวนการยุติธรรมหรือว่าเรื่องของการเยียวยาของผู้ที่ได้รับการผลกระทบจากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมอย่างที่3ครับผมก็คือระบบกฎหมายแล้วก็การบริหารที่ยึดหลักนิติธรรมนะแล้วก็มีความรับผิดรับชอบของรัฐนะครับผมอันนี้ก็เราจะพูดถึงตัวกฎหมายกว้างๆนะอันอื่นเราจะมองเป็นเหมือนสิ่งที่รัฐเป็นแนวปฏิบัติของรัฐแต่ว่าเรามองว่าไม่ว่ารัฐจะออกกฎหมายหรือว่านโยบายใดๆออกมาเนี่ยตามจริงแล้วกฎหมายนโยบายเนี่ยก็ควรที่จะยึดหลักนิติธรรมแล้วก็มีความรับผิดรับชอบครับผมสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็เรียกร้องให้รัฐเนี่ยยุติการใช้กฎหมายเพื่อที่จะคุกคามประชาชนหรือว่าปิดปากประชาชนหรือว่าเรื่องของสแลปที่เราก็เห็นอยู่นะครับผมว่าในที่ผ่านๆมาเนี่ยก็มีการใช้กฎหมายในการแบบว่ากลั่นแกล้งหรือว่าปิดปากประชาชนนะครับผมเดี๋ยวเราจะข้ามนี้ไปก่อนแล้วเราก็จะไปถึงเรื่องของอันที่3ครับผมก็คือความรับผิดชอบต่อสิทธิมนุษยชนข้ามพรมแดนครับอันนี้ก็เราก็เห็นได้ชัดนะครับผมว่ามีเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็เห็นว่ามีผู้ลี้ภัยเนอะหรือว่าเรื่องของแรงงานข้ามชาติหรือสิทธิมนุษยชนที่เป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องของรัฐไทยรัฐเดียวครับผมแต่ว่าเกี่ยวข้องกับรัฐอื่นๆด้วยเนอะหรือว่าแม้แต่กระทั่งนโยบายต่างๆที่เห็นพรรคการเมืองออกมาพูดถึงสแกมเมอร์หรืออะไรเงี้ยครับผมการค้ามนุษย์ก็ตามเนอะมันเป็นนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนข้ามพรมแดนเราก็มีข้อเรียกร้องให้รัฐเนี่ยต้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในส่วนนี้ด้วยครับผมอันนี้อาจจะไปไวๆหน่อยนะเพราะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องมากแล้วอันที่4ครับผมก็คือเรื่องของสิทธิในความเป็นส่วนตัวความปลอดภัยเนอะแล้วก็พื้นที่ดิจิทัลAmnesty ก็เก็บข้อมูลมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็ทำงานมาอย่างต่อเนื่องเนอะอย่างเช่นในปีที่แล้วเนี่ยเราก็ยังเห็นเรื่องของตัวอย่างเช่นการใช้เสรีภาพในออนไลน์เนอะมีการยังใช้พรบคอมอยู่ในการดำเนินคดีของผู้คนที่ออกมาใช้เสรีภาพในการแสดงออกออนไลน์ครับผมหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการที่รัฐเนี่ยมีปฏิบัติการ I.O. อะไรอย่างเงี้ยเนอะที่หลายๆคนหรือว่านักกิจกรรมเนี่ยครับผมก็ถูกสอดส่องดูแลอะไรเงี้ยเนอะเราก็มีนโยบายในส่วนนี้เหมือนกันให้ภาครัฐเนี่ยจะต้องคุ้มครองสิทธิในความเป็นส่วนตัวแล้วก็ก่อนสุดท้ายนะครับผมก็คือสิทธิในที่อยู่อาศัยที่ดินทรัพยากรและก็การพัฒนาที่เคารพสิทธิมนุษยชนนะครับผมเราก็มองว่าอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มองว่าเป็นเราเห็นนโยบายในการลงทุนขนาดใหญ่ที่ผ่านมาในปีที่แล้วหรือว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนอะมีเรื่องของland bridge หรือว่ามีเรื่องของการสร้างเหมืองอะไรเงี้ยขึ้นมาครับผมเราก็มองว่ายังมีประชาชนจำนวนมากเลยที่ยังมีความไม่มั่นคงในชีวิตจากโครงการต่างๆเหล่านี้ครับผมก็เลยมีข้อเสนอแนะว่าผู้คนเหล่านี้เนี่ยจะต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิ์แล้วก็รัฐเนี่ยไม่ว่าจะทำโครงการใดๆก็ตามเนี่ยก็จะต้องรับรองสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยหรือว่าจะต้องมีการให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายในโครงการต่างๆครับแล้วก็สุดท้ายครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับงานวันนี้นะก็คือเรื่องของการความยุติธรรมที่เท่าเทียมสำหรับทุกคนนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงความยุติธรรมที่เท่าเทียมสำหรับทุกคนเนอะเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาครับผมในประเทศไทยเนี่ยกระบวนการยุติธรรมครับผมมันไม่ได้คุ้มครองคนทุกคนนะถ้าคุณได้เป็นผู้เสียหายจากเกินถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วคุณจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงความจริงหรือความยุติธรรมได้หรือว่าแม้แต่กระทั่งคุณได้รับการละเมิดสิทธิ์แล้วคุณต้องการได้รับการเยียวยาอย่างมีประสิทธิภาพครับผมเราก็มองว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยยังทำให้มีหลายๆเคสเราก็เห็นอยู่ว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐที่ยังสามารถลอยนวลพ้นผิดอยู่แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเรื่องของความโปร่งใสหรืออะไรเงี้ยเราก็มองว่ารัฐไทยเนี่ยก็ยังจะต้องพัฒนาในนโยบายในส่วนนี้อีกมากเนอะ
ครับซึ่งเรื่องของโทษประหารชีวิตเนี่ยครับผมก็อยู่ในส่วนของความยุติธรรมที่เท่าเทียมสำหรับทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าเราก็มองว่าเรื่องของโทษประหารชีวิตเนี่ยทาง Amnesty เองเนี่ยก็มีจุดยืนอยู่แล้วเนอะว่าเรามองว่าโทษประหารชีวิตเนี่ยหรือว่ากระบวนการคดีอาญาเนี่ยไม่ควรนำไปสู่โทษประหารชีวิตเนอะเพราะว่าเรามองว่ากระบวนการยุติธรรมในหลายๆสังคมเนี่ยเราควรที่จะพัฒนากระบวนการยุติธรรมมากกว่าที่เราจะใช้โทษประหารชีวิตให้เป็นเหมือนเป็นยาวิเศษที่เราบอกว่าโอเคเราจะใช้โทษนี้แล้วทุกอย่างอาชญากรรมต่างๆมันจะหายไปแต่ละกระบวนการยุติธรรมเนี่ยควรจะเป็นกระบวนการยุติธรรมที่มีประสิทธิภาพมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับผมนี่ก็คือสิ่งที่ทาง Amnesty เนี่ยได้มีข้อเสนอไปมันก็จะอยู่ในส่วนนี้ครับผมใน7ข้อเนอะกับแล้วก็เนี่ยครับผมก็คือเราก็มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความยุติธรรมเนี่ยก็ตามจริงแล้วถ้าเราจะมาแค่ตีตามตัวบทกฎหมายเนอะว่าความผิดนี้การเป็นกบฏหรือว่าการต่อต้านรัฐอะไรเงี้ยครับผมจะต้องได้รับโทษประหารชีวิตหรือว่าจะต้องมีความผิดต่างๆอะไรเงี้ยเราก็มองว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยความยุติธรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการตีตามตัวบทกฎหมายเนอะแต่ว่ามันก็ต้องเป็นกระบวนการยุติธรรมหรือความยุติธรรมที่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วก็ปฏิบัติคุ้มครองผู้คนอย่างเสมอภาคด้วยครับผมครับก็อันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะพูดถึงเรื่องของโทษประหารชีวิตเนอะที่ทาง Amnesty ก็ทำงานมาโดยตลอดครับผมแล้วก็ในทุกๆปีเนี่ยครับผม Amnesty เนี่ยก็จะเรียกว่าออกตัวรายงานโทษประหารชีวิตนะครับผมซึ่งก็จะรวมถึงสถิติของโทษประหารชีวิตทั่วโลกรวมถึงสถิติของประเทศไทยด้วยครับผมแต่ว่าเราจะพูดถึงเรื่องของตัวโทษประหารชีวิตในเบื้องต้นก่อนนะว่าไอ้ตัวกระบวนการยุติธรรมต่างๆที่เราเสนอมาเมื่อกี้เนี่ยทำไมเราถึงต้องยุติโทษประหารชีวิตนะครับผมครับอันนี้ก็อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือก่อนที่เราจะพูดถึงกันเนอะว่าอันนี้ก็มีคำถามมาถามว่าคือแบบการกระทำตามข้อใดจะทำให้เราเนี่ยได้รับโทษประหารชีวิตได้อันนี้ถามถึงประเทศไทยเนอะถามถึงภาพรวมดีกว่าก็คือข้อกอไก่ครับผมทุจริตคอร์รัปชันขอไข่มีชู้ผิดประเวณีคอควายลักลอบค้ายาเสพติดงองูจี้รถเพื่อให้ขับไปตามที่คนร้ายต้องการแล้วก็จอจานดูละครที่ถูกห้ามฉายอันนี้คิดว่ามีการกระทำไหนครับผมที่เราจะสามารถได้รับโทษประหารชีวิตได้มีใครมีความเห็นไหมครับ ทุกข้อเหรอครับผมมีคนตอบคอควายครับมีคนตอบคอควายใช่ไหมฮะแล้วคนที่ตอบทุกข้อนี้คิดว่าทำไมถึงทุกข้อนะครับยกเว้นกอไก่อย่างเดียวยกเว้นกอไก่อย่างเดียวโอเค ก็คือใช่ครับอันนี้ถ้าเราพูดถึงในบนโลกใบนี้นะถ้าไม่ได้พูดถึงประเทศไทยอย่างเดียวอย่างประเทศไทยเนี่ยไอเรื่องของการค้ายาเสพติดเนี่ยมันก็มีโทษอาญาที่จะทำให้แบบว่าถึงโทษประหารชีวิตได้นะแต่ว่าถ้าเราดูความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับผมที่ต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ยก็ต่างมีโทษประหารชีวิตกับข้อหาที่แตกต่างกันไปเนาะอย่างตัวอย่างเช่นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยครับผมจีนเกาหลีเหนือเวียดนามเนี่ยก็ยังบัญญัติให้มันมีโทษอาญาไปจนถึงโทษประหารชีวิตอยู่นะครับผมหรือว่าเรื่องของชู้สาวซาอุดิอาระเบียก็ยังให้เป็นมีโทษประหารชีวิตอยู่หรือว่าสุดท้ายเมื่อกี้เรื่องของยาเสพติดใช่ไหมครับผมแล้วก็อีก2ข้อหลังเนี่ยก็เรื่องอะไรนะครับผมจี้รถให้ขับไปตามที่คนร้ายต้องการกับดูละครที่ถูกห้ามฉายอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับผมถึงบริบทที่เราไม่สามารถที่จะมีกฎเกณฑ์หรือว่าเราจะมาบอกถึงความยุติธรรมหรือว่ากระบวนการยุติธรรมที่จะสามารถรับประกันสิทธิ์ของคนได้นะหรือว่าในพื้นที่ต่างๆครับผมในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเนอะว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกฎเกณฑ์อะไรที่มันจะทำให้คนที่ได้รับโทษเหล่านี้ครับผมหรือว่าได้กระทำความผิดเหล่านี้เนี่ยเขาจะบอกได้จริงๆว่าเขาเนี่ยสมควรที่จะได้รับโทษประหารชีวิตนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับผมก็อันนี้ก็คือเป็นหลักคร่าวๆนะที่ทาง Amnesty เองเนี่ยก็มองว่าทำไมเราถึงไม่ควรมีโทษประหารชีวิตนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็คือเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานอย่างที่เมื่อกี้ซีพูดไปครับผมก็คือว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมว่ามันละเมิดสิทธิในการมีชีวิตนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการทรมานทางร่างกายและจิตใจเนอะซึ่งทั้ง2อันเนี้ย
ก็อยู่ในอนุสัญญาระหว่างประเทศทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิในการมีชีวิตที่เราก็ลงนามไว้อยู่แล้วในแบบว่ามันก็มีเขียนไว้อยู่แล้วใน ICCPR ใช่ไหมครับผมหรือว่ากติกาสากลว่าด้วยพลเมืองสิทธิการเมืองและพลเมืองครับหรือว่าเรื่องของการทรมานที่เราในอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการทรมานเนี่ยเราก็เป็นภาคีเช่นเดียวกันซึ่งการละเมิดสิทธิในการมีชีวิตเนี่ยอย่างที่บอกไปครับผมว่าโทษประหารชีวิตเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อมีใครได้รับโทษนี้แล้วหรือว่าถูกประหารชีวิตไปแล้วเนี่ยก็เป็นโทษที่ไม่สามารถจะทำเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้สามารถย้อนกลับได้เนอะแล้วสุดท้ายแล้วต่อให้เราอยากที่จะเยียวยาหรืออะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าโทษมันเกิดขึ้นแล้วเกิดการประหารชีวิตขึ้นแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้หรือว่าอันที่3ครับผมก็คือเป็นเรื่องของว่ามักถูกนำมาใช้กับคนยากจนหรือคนที่เปราะบางของสังคมหรือว่าในความเป็นจริงก็คือเรื่องของถ้าจะพูดถึงหลักการก็คือเรื่องของการที่ว่ามันมักจะใช้ในการเลือกปฏิบัตินะครับผมถ้าในหลายๆประเทศถ้าเราลองไปดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากลุ่มเปราะบางเนอะไม่ได้แค่คนยากจนอย่างเดียวครับผมแต่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์เนอะหรือว่าเขาอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่เขาไม่ได้สามารถที่จะเข้าถึงทนายความได้หรือว่านักกฎหมายเก่งๆได้อะไรเงี้ยครับผมเขาก็จะคนที่อยู่ในพื้นที่ที่แตกต่างกันไปเนี่ยก็มีความก็จะมีเขาเรียกว่าจะสามารถถูกดำเนินคดีแล้วก็นำไปสู่โทษประหารชีวิตได้มากกว่าในพื้นที่อื่นๆของสังคมนะครับผมแล้วก็อย่างที่4ครับผมก็เรื่องของการตัดสินใจที่ผิดพลาดเนอะอย่างที่บอกครับผมว่าเรื่องของโทษประหารชีวิตเนี่ยมันในหลายๆประเทศที่ยังมีโทษประหารชีวิตอยู่เนี่ยครับผมกระบวนการยุติธรรมเนี่ยหลายๆกระบวนการยุติธรรมก็ไม่ได้เป็นกระบวนการที่โปร่งใสหรือว่าเราจะสามารถตรวจสอบได้หมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงในการที่จะมีการตัดสินที่ผิดพลาดนะครับผมหรือว่าอย่างที่เราเห็นในข่าวเรื่องของแพะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับสุดท้ายเนอะอีก2อย่างครับผมก็คืออย่างที่5ก็คือเรื่องของการที่ว่าโทษประหารชีวิตเนี่ยไม่ได้นำมาซึ่งการลดลงของอาชญากรรมครับผมอันนี้ก็เห็นได้ก็จะมีงานวิจัยหลายงานวิจัยเนอะหรือว่าในตัวรายงานเองเนี่ยเราก็จะเห็นครับผมว่าของ Amnesty เองเราก็จะทำให้เห็นภาพเนอะว่าประเทศต่างๆครับผมที่เขายังไม่ได้ยกเลิกโทษประหารชีวิตนะครับผมถ้าเราลองไปดูแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของอาชญากรรมเนี่ยครับผมก็ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เรายังมีโทษประหารชีวิตเพื่อที่บอกว่าเราจะมาใช้ลดอาชญากรรมเนี่ยครับผมก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็คือโทษประหารชีวิตเนี่ยก็สามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือว่าการแกล้งทางการเมืองได้เช่นเดียวกันครับนี่ครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากปี2567เนอะที่เราเขียนไว้ในรายงานว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในปี2567อย่างแรกก็มีการตัดสินโทษประหารชีวิตต่อบุคคลภายหลังการพิจารณาที่ไม่สอดคล้องกับมาตรฐานการพิจารณาคดีที่เป็นธรรมใน7ประเทศหรือว่ามีการใช้คำสารภาพที่ได้มาจากการทรมานใช่ไหมครับผมมีการตัดสินโทษประหารชีวิตในการพิจารณาคดีรับหลังจำเลยมีการตัดสินประหารชีวิตพลเมืองโดยศาลทหารหรือว่ามีการตัดสินประหารชีวิตในความผิดที่ไม่เกี่ยวข้องกับการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซึ่งอย่างทางสหประชาชาติครับผมเขาก็ในกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็พูดถึงว่าการตัดสินประหารชีวิตเนี่ยหลายๆอันเนี่ยยังมีข้อยกเว้นอยู่ก็คือว่าสมมุติถ้าเป็นความผิดอาญาร้ายแรงเนี่ยครับผมก็สามารถทำได้นะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นต่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าคนที่รับโทษประหารชีวิตในพื้นที่อื่นๆนะครับผมก็ยังได้รับโทษที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของความผิดอาญาร้ายแรงอยู่นะเช่นฐานการเป็นกบฏหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมครับนี่ก็ให้เห็นภาพคร่าวๆครับผมว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีประเทศที่ยกเลิกโทษประหารชีวิตแล้วเนี่ยใน UN เนอะก็คือถ้ารวมประเทศที่ยกเลิกโทษประหารชีวิตในทางกฎหมายหรือว่าในทางปฏิบัติไปแล้วเนี่ยครับผมก็มีถึง145ประเทศเนอะซึ่งก็ถือว่าเป็น2 ใน 3ของประเทศทั้งหมดเลยเนอะประเทศที่ยังไม่ได้ยังคงบทลงโทษประหารชีวิตไว้เนี่ยก็จะมีแค่54ประเทศเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับผมก็จะเห็นเลยว่าประเทศเราเองเนี่ยรวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยตามจริงก็คือว่าเป็นส่วนน้อยเนอะในสังคมโลกที่เขายกเลิกโทษประหารชีวิตไปแล้วครับผมก็จะมีการยกเลิกโทษประหารชีวิตสำหรับความผิดทางอาญาทุกประเภท113ประเทศยกเลิกโทษประหารชีวิตสำหรับความผิดทางอาญาทั่วไปเท่านั้นก็คือ9ประเทศนะครับผมแล้วก็ยกเลิกในทางปฏิบัติก็คือว่ายังมีโทษอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ใช้โทษนี้ไปแล้วซึ่งในอดีตนะครับผมประเทศไทยก็เคยเกือบที่จะยกเลิกโทษประหารชีวิตในทางปฏิบัติแล้วนะเพราะว่าในปีตั้งแต่คือเราไม่ได้มีการใช้โทษประหารชีวิตมาทั้งหมด9 ปีใช่ไหมครับผมแล้วก็ในปีน่าจะ2561เนอะก็คือมีการใช้โทษประหารชีวิตอีกรอบหนึ่งครับผมซึ่งก็เลย
ทำให้เหมือนเป็นโมฆะไปเนอะเพราะว่าสุดท้ายถ้ามันครบ10 ปีเขาก็จะให้คำจำกัดความว่าโอเคประเทศที่ไม่ได้ใช้โทษประหารชีวิตประมาณเป็นเวลา10 ปีเนี่ยครับผมก็จะมีการยกเลิกโทษประหารชีวิตในทางปฏิบัติครับครับผมก็คือเราเป็น54 ประเทศครับอันนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับผมก็อยากจะให้เห็นเทรนด์เฉยๆว่าในทางสากลหรือว่าในเวทีระหว่างประเทศนะครับผมมากกว่า2 ใน 3ของสมาชิกสหประชาชาติเนี่ยก็มีออกเสียงว่าโอเคควรจะมีข้อตกลงชั่วคราวเพื่อพักใช้การประหารชีวิตซึ่งไทยเองเนี่ยก็ปีที่ผ่านมาก็คืองดออกเสียงในเรื่องนี้ครับผมแล้วก็พัฒนาการล่าสุดเนี่ยก็คือในปี 2567 นะครับผมคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ตีกลับข้อเสนอเรื่องของการยกเลิกโทษประหารชีวิตของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติไปเนอะเนื่องจากว่าโทษที่มองว่าเป็นโทษที่มีความผิดร้ายแรงแล้วจะส่งผลกระทบต่อจิตใจต่อประชาชนก็เลยทำให้ไทยเนี่ยเป็น1 ใน 54 ประเทศทั่วโลกที่ยังมีโทษประหารชีวิตครับครับผมอันนี้ก็เป็นสถิตินักโทษประหารชีวิตข้อมูลล่าสุดนะครับผมว่าโทษประหารชีวิตในไทยเนี่ยคนที่รับโทษประหารชีวิตตอนนี้ก็มีทั้งหมด400 กว่าคนนะครับผมในปีที่ผ่านมาเนอะครับผมก็สุดท้ายแล้วเนี่ย Amnesty เองก็มีข้อเรียกร้องมาโดยตลอดนะครับผมในเรื่องของการที่อยากให้รัฐเนี่ยประกาศพักการประหารชีวิตในทางปฏิบัติอย่างเป็นทางการโดยทันทีอย่างที่2ก็คือเรามองว่าเราอยากให้รัฐเนี่ยลงนามให้สัตยาบันรับรองตัวพิธีสารเลือกรับฉบับที่2ของกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองครับผมซึ่งมันก็จะนำไปสู่การยกโทษประหารชีวิตนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือว่ามองว่าเราอยากประกันให้มีการปฏิบัติตามมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับผมเกี่ยวกับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรมเนอะอย่างที่พูดมาว่าคนที่ได้รับโทษประหารชีวิตหรือว่าคนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความยุติธรรมหรือว่าการพิจารณาคดีที่ไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ยครับผมนี่ก็คือเป็นข้อเรียกร้องของ Amnesty นะครับผมจากทั้งหมดทั้งปวงที่เล่ามานี้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นแค่เป็นภาพรวมเบื้องต้นเนอะที่ทำให้เห็นว่าเพราะอะไรครับผม Amnesty ถึงมุ่งที่จะยุติโทษประหารชีวิตมาโดยตลอดแล้วก็เราก็ไม่เห็นด้วยกับพรรคการเมืองหรือว่าการใช้นโยบายที่อ้างถึงโทษประหารชีวิตเนอะว่าจะสามารถขจัดปัญหาทางสังคมได้หรือว่าจะแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้เนอะเพราะว่าเรามองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราจะใช้การแก้ปัญหาด้วยโทษประหารชีวิตเนี่ยมันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วเราก็เชื่อในเรื่องของการที่ว่ารัฐไทยเนี่ยควรที่จะยกระดับกระบวนการยุติธรรมมาเพื่อที่จะรับประกันเนอะว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยเมื่อคุณอยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยคุณก็จะได้รับโทษโดยที่คุณไม่ได้ถูกใส่ร้ายทางการเมืองเนอะหรือว่าคุณไม่ได้ถูกรัฐกลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียกร้องก็คือว่าเราอยากให้ทางอะไรนะก็คือพรรคการเมืองครับผมมีนโยบายที่รับประกันเรื่องของความยุติธรรมที่ทั่วถึงมากกว่าเรื่องของการใช้โทษประหารชีวิตนะครับผมก็อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ Amnesty เนอะเสนอไปเนอะแต่ต่อไปเนี่ยเราก็น่าจะได้ฟังเรื่องราวจากคุณโทชิเนอะซึ่งก็จะสะท้อนสิ่งเหล่านี้แหละครับผมที่เราเสนอไปเพราะว่าคุณโทชิเองเขาก็ไปมาหลายประเทศเนอะแล้วเขาก็น่าจะสะท้อนภาพให้เห็นได้ว่าในประเทศต่างๆเนี่ยเขามีการใช้โทษอย่างไรหรือว่าคนที่เป็นเหยื่อหรือว่าได้รับโทษประหารชีวิตเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นกลุ่มคนไหนของประเทศนั้นๆนะครับผมเราก็จะทำให้เห็นภาพสิ่งที่พูดไปมากขึ้นนะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะเชิญให้ซีเชิญคุณโทชิเลยไหมโอเคครับระหว่างนี้มีเวลาสั้นๆมีใครมีคำถามที่จะถามในเซสชันแรกไหมครับใครมีคำถามยกมือได้นะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอบคุณถ้ามียกมือได้นะครับขอบคุณคุณสัตพัฒน์นะครับผมขอเสียงปรบมือให้คุณสัตพัฒน์มีคนยกมือครับคุณสัตพัฒน์อยู่ก่อนนะครับเราจะรีวิวให้ฟังได้ไหมว่าพรรคไหนที่เขาพูดถึงเรื่องนี้สั้นๆนะครับแบบ พรรคไหนใช่ไหมครับนี่ก็ ห้ามพูด อาจจะไม่ก็แต่ที่เราเห็นส่วนมากนะครับผมก็คือผมก็มันมีหลายพรรคครับผมอาจจะจำชื่อพรรคอะไรไม่ได้ทุกพรรคนะแต่หมายถึงว่าส่วนมากแล้วครับผมก็เห็นนโยบายที่เขาพูดถึงเรื่องโทษประหารชีวิตในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่ผ่านมาเนอะก็จะมีการผูกเรื่องของโทษประหารชีวิตกับคอร์รัปชันใช่ไหมครับผม
แล้วก็เรื่องของการจัดการปัญหาสแกมเมอร์ครับผมด้วยการใช้โทษประหารชีวิตเนอะส่วนมากก็จะเป็นปัญหาใหญ่ๆที่พรรคการเมืองจะเอามาอ้างเนอะก็จะมีอยู่สองเรื่องอะครับผมคือคอร์รัปชันกับสแกมเมอร์เนอะค่าข่มขืนด้วยใช่ไหมครับผมใช่ฮะแต่ว่าในเรื่องของพรรคนี้ก็จำได้ไหมครับครับผมครับมีใครมีคำถามอีกไหมครับไม่มีเนาะโอเคครับขอบคุณครับครับผมก็อย่างที่เรียนนะครับนโยบายที่เรารณรงค์ให้ยกเลิกโทษประหารชีวิตคือหนึ่งในนโยบายของ Amnesty ที่ถูกเขียนมาเพื่อที่จะอยากจะเสนอให้พรรคการเมืองนะครับในการไปปฏิบัติตามนะครับหรือว่าไปทำตามในช่วงของถ้าหากว่าได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ตามนะครับผมก็ขอบคุณคุณสัตพัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาอธิบายในเรื่องของนโยบายสิทธิมนุษยชนนะครับที่รัฐบาลต้องนำไปใช้เนาะแล้วก็ในพวกเราเองนะครับในฐานะประชาชนนะครับก็สามารถที่จะเรียกร้องให้ผู้แทนของท่านนะครับหรือว่าท่านผู้ที่ท่านอยากจะเลือกให้มาเป็นผู้แทนนะครับนำนโยบายสิทธิมนุษยชนเหล่านี้ครับเอาไปปฏิบัติได้เช่นเดียวกันเนาะเรามี petition ที่ให้ทุกคนได้ร่วมลงชื่อนะครับเรียกร้องไปถึงพรรคการเมืองนะครับซึ่งหลังจากนี้ใครยังไม่เคยได้ลงชื่อเนาะกับ Amnesty นะครับสามารถไปลงชื่อได้ด้านหลังนี้นะครับเพื่อที่จะเรารวบรวมชื่อเหล่านี้ครับเพื่อที่จะไปส่งให้พรรคการเมืองว่านโยบายสิทธิมนุษยชนเหล่านี้รวมถึงเรื่องรณรงค์ให้ยกเลิกโทษประหารชีวิตนะครับให้กับพรรคการเมืองอีกทีหนึ่งหลังจากนี้นะครับหลังจากการเลือกตั้งเนาะขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับเมื่อกี้ในเรื่องของoptional protocol นะครับหรือว่าพิธีสารเลือกรับนะครับจะบอกว่าประเทศไทยนะครับเข้าร่วมอนุสัญญาต่างๆเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะครับในหลายอนุสัญญาด้วยกันนะครับหนึ่งในอนุสัญญาที่ประเทศไทยได้ลงนามก็คือเรื่องของ ICCPR ก็คืออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองภายใต้อนุสัญญาครับมันก็จะมี optional protocol หรือว่าพิธีสารเลือกรับมันก็จะมีในเรื่องของการยกเลิกประหารชีวิตเนาะอยู่ในที่ optional protocol ที่2นะครับซึ่งหลายครั้งนะครับที่สหประชาชาติหรือว่านานาประเทศได้เรียกร้องให้ประเทศไทยได้ลงนามในอนุสัญญาเหล่านี้นะครับประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะลงนามพิธีสารเลิกรับนี้ได้นะเพราะว่าโทษประหารในประเทศไทยเนาะยังไม่ได้ถูกยกเลิกแล้วก็ยังในตัวกฎหมายต่างๆและในโทษต่างๆนะครับผมเอาล่ะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็เราได้ฟังนโยบายสิทธิ์ไปแล้วนะครับต่อไปเราจะมาฟังเรื่องเล่านะครับจากคุณโทชิคาซามะนะครับช่างภาพชาวญี่ปุ่นที่คุกคีกับประเด็นสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะประเด็นโทษประหารชีวิตนะครับมาเกือบทั้งชีวิตนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะตั้งแต่ปี1996นะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับขอเชิญนะครับคุณโทชินะครับมาพูดคุยแล้วก็มาชวนคุยในครั้งนี้นะครับขอเสียงปรบมือครับผม Hello, can you hear me? Okay. Good evening. I heard there's people online watching this too. How many of you heard me talk before? Only a few, and then some new. So I'm going to, those of you hear me before may be repeated things, but it's always worth hearing twice, I think. I'm here in Thailand, Bangkok, because of on the elections on Sunday, some politicians are trying to use expanding usage of death penalty to rape and the corruptions and then the international internet scams. So they want to expand it. And this is actually, it's a perfect opportunity
opportunity for me and Amnesty International to really talk about death penalty, so the people will have better understanding. Those of you who only speak Thai, please put those earpieces. I think there's a simultaneous translators. Many of you on this floor understand English? Wow, thank you. Any Japanese speaker? No. So, as you know, Thailand has drug murder, this is the 35 offenses that could be sentenced to death. And then they want to expand the scams and all the things. They already have 35 offenses that's executionable. Why do they do this? Politicians around the world, as you know, they want to get more votes for the elections. So they want to attract the people of Thailand. So when they say death penalty, people get excited. Oh, give a harder punishment is good. And then unfortunately, people react to that. So for example, in the United States as well, this is in the past, politician said, oh, I suppose death penalty because of the victim's family. And then they get more votes. But over the time, victim's family spoke out the truth that the victim's family, the death penalty doesn't help them at all. This is a misconcept. All the victims' families suppose death penalty. It's not. Immediately after the crime, yes, many victims' families react spontaneously with the sadness and like anger and then revenge, and they said they seek the maximum sentence. Most of the media only covers that reaction by the victims. So they think it's all the victim's family suppose death penalty. But it's not true. Victim's family, 1 year, 2 years, 5 years, 10 years, people change. Victim's family's mind change. Because no human being cannot go on with their life with full of anger and hatred and revenge. They cannot deal with this emotion. Some victims' family commit suicide. They cannot go on with the hatred and anger. So victims' family started to speak out publicly. Death penalty does not support us. And then especially after the execution, it's worse. Because the friend says, oh, congratulations. The guy killed your family is executed today. Now you can go on with your life, with happy. And then police and the prosecutors, they all says, oh, congratulations, case is closed. But for victim's family, nothing changed. Before the execution, after the execution, it doesn't bring the family member back to life. And then they don't focus. Now you can go on with life. You see, victim's family needs a financial support and then the mental care. But they don't focus on that. They only focus on the punishment, which is to kill another human being. So that's happening everywhere, but no more.
United States politicians no longer they use death penalty to get more votes. But in Thailand, still this is happening. Is death penalty effective to deter and prevent the crime? Did it eliminate drug and murders and so on? So people think is punishment, the punitive justice system is the deterrent, preventive future crime to happen. If so, I just want to skip this. If so, I put the numbers by Department of Correction in Thailand. Here's the numbers of the death row inmate, drug-related and all the things. It is increasing. So if the death penalty has a deterrent effect, why is it increasing? Punishment, punitive justice system doesn't deter. If you look into any, sorry, where did it go? Yeah, so there's a link here. If it's a deterrent effect, this is the one site, or you can Google if the death penalty has a deterrent effect. No. This is by the Dartmouth University too. So, and the Amnesty International also released this, that the punitive justice system does not deter any crime. But the countries abolish death penalty decrease in the number of crimes. You see, people can understand, look at Europe. The France was happy with murder. I mean, the capital punishments with guillotines and everything. But the Robert Badinter, the justice minister, says no more. And then back then the President Mitterrand of France says, yes, I agree, and abolish death penalty. And then the people were so angry because they supported death penalty in France. But over the time, they all changed. Nobody talks about death penalty anymore. And then the number of crime has decreased. Why? If you don't have a capital punishment, if you don't have a death penalty, why? Because people and society will focus on the preventive measures more as a society. And then I'm going to talk about this, but please look into restorative justice system instead of punitive justice system. We in Asia really focus on punitive justice system. When the crime happens, they only focus, punitive justice system is after the fact, after the crime happens, they focus on what would be the appropriate punishment. 10 years in the prison, Bangkok prison, and you came out worse criminal than before, or you'll be executed and standing in the lethal injections, right? So punitive justice system only focus after the crime happens. But the restorative justice system focus on the preventions. And then when the crime happens, they study from all the angles why this crime happened in the first place. And then they put the preventive measure into the system. That's why there's less crime happening. And then they make sure the perpetrator is fully rehabilitated before they release to the public. System widely used in Northern Europe. Yeah, so if you look in Norway, Finland, all those northern, they're really, really big on this system. So it's kind of strange, right? But many years ago, Norway, on a summer camp in the island, there's a mass shooter, killed many school children. All the victims' family didn't seek for any death penalty because of the country
likes this restorative justice system. System values, okay. Now, everybody talks about death penalty. When they talk about death penalty, it's very emotional things. But important for us, Amnesty members, to know the facts about death penalty. In order to know the truth, your life experience is very important, not just thinking. So I met many victims' family. I met many inmates' family. I met many executioners. I show you all these photos later. I went to so many things. And then the executioner says, Toshi, please tell this to the whole world so that we don't have to kill any more human beings. Do you understand? No human being is happy killing another human being. So when you have a chance, go to Bangkok prison and meet the death row inmate, what condition they're in. Or meet with the victim's family members. But in terms of drug cases, it's hard to tell as a victim. I think it's the mule who's caught in the prison, on the death row. They're probably the victim for the crime because the kingpin is always up there and never improved. People tend to speak about death penalty without, yeah, you probably noticed many people talk about death penalty. Yeah, he needs to be killed. Yeah, the raping a young girl should be killed. You hear this all the time. And then but they don't know the reality of death penalty. I'm going to go over with the pictures. You have to understand that as an amnesty or advocate, you need to understand when it becomes death penalty, it's not the logical mind it works. It's very emotional things. People make quick decisions. Oh, this crime, it needs to be killed. It needs to be sentenced to death penalty. But because they don't know the reality of death penalty, you don't know the reality of the victim's family. I'm going to go over this. It almost becomes emotional and almost prejudice. This is the mandatory death penalty for the drug offenses. So I worked in Malaysia too, and Singapore too. But Malaysia, last 3 years ago, they have completely abolished the mandatory death penalty for the drug offenses. Look, this is an Islamic country abolished the mandatory death penalty for the drug. So here's a number: woman 29, and then for the drug offenses. Sorry, this was, I put drug, but it came off. So this is a drug offenses, right? 29 on death row, but the 29 is all of them, 100% is a drug. 22 and 19, so 86%. So this is like this. The man is 220, and then the out of 228, 133, and then the number increases. Look at this. 2021 is this, now this. Now woman and this. So if the politician says, oh, death penalty is a solution for the crime, to reduce the number of crime, look at this. This is a data from a Department of Correction in Thailand. This is a total number.
women and men on death row. So drug-related is 165 death row inmate, but other crime is 95. So that the drug percentage of drug is 63. You look at this, doesn't decrease, or more likely increase. I think it's last year in January it was 2026, and a lot more in December of 25. Sorry, I should have put the Thai year 2025. What's 2025? But you understand last year. So as of December of last year, Thailand has 429 death row inmates. Out of 429, 313 is drug related. The male and female, a total number. January 2026, look at this. Yeah, this is just a repeated things. Female and male. This is all death row inmates numbers. I saw this a little bit earlier. I think you were talking about the path to abolishment of death penalty. This is the steps that you can take, and then also I think I saw this in English too. So ICCPR second optional protocol, but also UN Universal Declaration of Human Rights Article 3, and and also this is very key things. As I'm doing abolishing death penalty campaign, restorative justice system always comes in hand. So people think it's like, oh, if I abolish death penalty, what's going to happen? Our society is going to be full of murders. No, it's not going to be like that. But as you abolishing the death penalty movement, you have to think, and then how are we going to adapt this restorative justice system? It focuses on the victim's family. Now, here's all the pictures, so be alert. I met the president of Taiwan, and he gave me the permission to photograph in person. And as Taiwan, no photographer, no image was taken of death row inmate in Taiwan. I'm the first one got a permission to do it. You see this shackles mark? This is a black mark. So if you're on death row inmate, you get shackles on your ankles. And that's 24 hours a day and then 365 days a year. So this is the only time they take out. You see the mark here, here. First time after he became a death row inmate, they took it out just for me to take picture. So this picture was widespread among the human rights community, and they complained Taiwan authorities. This is inhumane. So after this picture, there's no more shackles for the death row inmate. So it's some improvement. So this is death row inmate in Taiwan, Taipei. I went to Bangkok prison. It's not clean as this. It's really mess. It shows the very authoritarian, right? So the guards told me to stand, and he looked at the window. So if we really want to know the country,
If you visit any foreign country, go to prison instead of sightseeing places. That the prison is the pure reflection of the country's society. And then the tears running down from corner of his eye, because day before I'm meeting him and taking photos, I met his mother. And then I took the Polaroid, and then I gave it to him before the picture. So he's smiling, I'm giving photos of mother, he's so happy. And then he put that in the pocket, chest pocket, the picture, and then looking out the window, and then the tear started to come down. So this is the execution chamber. On the day of execution, inmate come and they stand in front of this Buddha statue, and you have to burn the incense. The burning incense means that after the execution, your soul doesn't stay on earth and hand back the executioner. So the authority is protecting them. So this is the only reason they do this. After you burn the incense, you're going to come in front of the clean, air-conditioned area. 3 chairs. 3 people from a prosecutor's office, just to check the name. And then they just record the time of execution. And then in front of this is the execution chamber. A picture of Buddha. This is black sand. You have to bring your own sheets, lay them flat on the black sand, and then you're going to lay down, face down. And then the executioner comes with a gun in hand. Shoot. If you're organ donor, they shoot back of the neck. And if you're not organ donor, they shoot back of your heart until you die. They said about 5 to 7 bullets. Do you know why this is black sand? They don't have to change the sand all the time because the blood doesn't show on the black sand. And why it's a sand? Because of the bullet will go through. It doesn't reflect. So that it doesn't hit the executioner. Last meal before your execution. You get to eat your last meal with a cigarette is also available and the sake is available. You're going to eat your last meal watching where you're going to be executed and the picture of Buddha. This is a soundproof wall. So if you're organ donor or not, the ambulance waits outside this room, and then they immediately carry it out. But I want to alert you this. Best organ is half dead body. Nobody checks whether you're fully dead or not. And go to China, they execute 5,000 to 10,000 a year. So if you need an organ, go to China, you get death row inmates' organs immediately. Du Hamin, the victim's family,
another execution chamber in the south of Taiwan, in Kaohsiung. Same thing, different place, same layout. Just record the time of execution. And they keep it the execution place, this is execution place, far away distance in the room. This is United States death row inmate, 16 years old, on death row. He's mentally retarded. He has a full scale IQ of 60. This was my life-changing moment. I thought this is the first subject that I meet the death row inmate, right? He's the first death row inmate. He's responsible for two murders, 2 counts of murders. So I thought, night before I'm meeting, going to this prison, maybe I'm going to see the monster. But the kid that came in front of me was like ordinary kid. I couldn't see any monster out of him. And then I started to think, what if I was born as him? I'm going to be standing as a death row inmate and being photographed by this strange Asian guy. So I decided to treat him as I wanted to be treated myself. This was a key moment. You treat others how you want to be treated by others. So I approached to him and I shook hand. I couldn't resist myself just shaking hand. So I hugged him. First words came out of his mouth, I'm a bitch. The bitch means in prison is that he's sexually harassed by other inmates. So he's a young boy. So the other male inmates fuck him when he's taking shower. This is a reality of this prison. In Bangkok prison, people do grab foods. If you have money, in the prison, they can order grab food. And if you don't, and then these people who has the money, has a cell phone, they have a place to sleep. But if you don't have the money, you don't even have a area to sleep. So this is electric chair he was going to face, that Michael Barnes. His name is Michael Barnes. So this is, you kill a human being with the electric chair. You see this black mark on the seat? That's your tailbone burning onto the seat. They clean it all the time, each execution, but the mark still remains. You put the headpiece with the electric wire, and both ankles attached with the electric wire. When you put the switch on, your eye pops out, and your whole body becomes charcoal. And then from your anal, your body fluid run out. And then behind this brick wall, there's 2 switches. Not one switch, 2 switches. This is old mechanical switch. 2 guards simultaneously turn on the switch, but they don't know which line is connected on the day. Do you understand? So you feel less guilty. I hope my line is not connected. It's the same thing everywhere. Firing squad. Thailand used to be a firing squad. 1 bullet has a powder, but no bullet. So you're squeezing a trigger, hoping that your rifle doesn't have the bullet coming out. Same thing in Japan. Japan execute by hanging. To drop the floor, about the 5 to 10 meters, depends on the detention center, you drop the body.
I thought the hang was suffocating. No. You put the rope here and drop the body. 2 floors down, they drop it. So that you snap your neck. So the picture I saw immediately after the execution, shoulder line is here, head is here. You understand? That's how you kill. But in order to drop the floor, 5 buttons, 5 guards, or some places 7, they have to push the buttons simultaneously in order to drop the floor. When I entered this room, I got the goosebump because it's full of smell of a human flesh burning smell. And then the guards told me this, Toshi, please tell this to the whole world. What the hell is going on here? So that we don't have to kill more human beings. You understand? No one is happy killing a human being. But this penalty is usually a very distant event, right? You probably heard that, 2018, Thailand executed one person. But you don't know. Feels like, distance way. But whenever Thailand executes somebody, the executioner now is a lethal injection. I'm going to show you the lethal injections too. Killing a human being for you guys. When the Thailand execute means that each one of you is killing a human being. Can you kill a human being with your own hand in the name of what? Justice? In the name of drug? Can you do it? I don't want to kill. Some people have this concept, killing, death penalty is wrong. For me, it's not even an argument. I simply don't want to kill another human being. Especially, I went through this. I don't have much time, so I'm going to skip this, but this is his writing. It shows the IQ level of him. Grandparents. Because mother of this kid gave a birth only she was 16 years old with a drug overdose. So he was born with a part of a brain dead. That's why he has a low IQ. This is a crime that he's responsible. 78-year-old lady, 78. Lady was raped, strangled with a wire, and set fire to death. And then a few days later, in this house, this is a gentleman on 70s too. He was butchered to death, means that the body was cut into the pieces by ox. He says, yes, I was on both places. I saw this guy did it. Police found numerous footprints and the fingerprints besides Michael, but police only arrested him because he's mentally retarded. I thought the police's job was finding the right person. And the prosecutor's job is finding a truth. No. Prosecutor's job is to win the case. Doesn't matter, the truth. This is a sad fact that I learned. This is another state. So once you executed, you're buried here because death row inmate, the family almost is not existent.
so that they buried in the premises of prison. Another kid, this is a lethal injection. He's going to be lying down. So this is the same thing with Thailand, your country. Behind this wall, there's 3 liquid chemicals. And then from this wall, there's tubes comes to your both arm. And then each chemical is 5 minutes. First one is to put you relax for 5 minutes. Second one is put you sleep, not kill, but sleep for 5 minutes. And then last one is actually kills. Last chemical shrinks all the body's muscles in your body and freezes, so that the muscles around the heart will shrink and froze, stop beating. And then the real human being has a hollow area of body, which is lung. So because all the muscle contract, this collapse, the chest collapse, make a sound. The sound is this sound. Often the needle chemical leaks, they have to reinsert. And then also the third chemical is actually kills. Used to be they use from France, but the France started to understand that their chemical is used for the execution, so they stopped exporting. So now all this Chinese pharmacies and the Indian pharmacy trying to manufacture, but it's not as good, so that often the people half dead, they struggle, all the chemicals. So it's only, instead of 5, sometimes take 30 minutes, 1 hour, because the chemical is insuperior. They said lethal injection is the best, because our body is clean. Only the lung is collapsed, but other than that, it's clean. So it's a humane way of killing. But when these people says, electric chair is so inhumane, grotesque, eye pops out, burn, charcoal, all these issues, you have to clean up a mess and all the things. It's the inhumane way. And then still this day, they don't know is a voltage or amperage kills a human being in electric. Because if you test it, you die, right? So they do both way. I mean, they have a currency, both amperage, high amperage, and then high voltage to it. But electric chair stayed, they said, lethal injection is so inhumane because it takes long 15 minutes if you succeed. Otherwise, double or more. And then often the chemical leaks and you have to reinsert, and it's just a half kill a human being for a long time. Versus our system, when they put the switch on, you're brain dead immediately. What is the humane way of killing a human being? Is there any? I don't think there's a humane way of killing. Hanging, snap the neck. If it's a humane way, I don't think killing and humane doesn't matches. So just one more story. When I was taking this photo, guards told me one story. Toshi, they always call me Toshi. Toshi, amazing thing happened 5 minutes before the execution. You see, this is a hotline.
one to the warden, chief of prison. Another one is to the governor of Louisiana state, because the governor is the one that signs the execution order. The governors can have a power to stay of execution or postpone the execution or just don't do it. So therefore, last minute, they have something to postpone the execution. They have the hotlines. So 5 minutes before the execution, they already put the needles inside at midnight. They execute at midnight. It's called, used to be a movie called Dead Man Walking. This is actual execution chamber for the dead man walking. They pick up the phone rang. Everybody was like, yeah. All the guards says, yeah. We don't have to kill a human being tonight. When they pick up the phone with a joy, the governor was a drunken voice. I mean, it's midnight, so he was drunk, maybe. And then called, says, just carry on the execution. And he hung up. The guards told me, like, governor is a terrible human being. He doesn't know what the hell's going on. He never witnessed any execution. To him, this penalty is just a piece of paper that he signed, execution order. That's it. So, he got drunk. Tonight, midnight is execution. So I'm just gonna call and tease these people. In a way, majority of people that you talk to is the same as the governor. Or we sometimes is partially same as the governor, because this penalty is the farthest event from our regular life. So, go back to this kid, crime. This is a crime scene. Vietnamese restaurant outside of New Orleans. Vietnamese immigrant immigrated to the United States and opened this restaurant. And then they, just for the safety for the night operation, they decided to hire an off-duty policewoman. This is a policewoman they hired for safeguard the restaurant. But this policewoman grabbed this kid, and then policewoman told him, okay, stand outside and give him a gun. Do not let anybody coming into the restaurant. And this policewoman, first thing she did was that the fellow police officer was just eating on this chair. Come to the back, shoot the fellow police officer, shoot in the back. They had some dispute. And then the Vietnamese family running at the time, she killed everyone. Just because she doesn't want to have any witness. It's crazy, right? So there's a still picture of the victims. Little kid and little girls and mom. And so she's the only survivor. She survived herself hitting in the big refrigerator in the kitchen. You know, you walk in the refrigerator and she hit herself there, and then every family member is killed. She only survived. Meeting with her was my treasure. She says, my heart, she says, my heart scar always remain in my heart. But I can change how I look at my own scar. So instead of hatred and anger and revenge,
It took her almost 1 year, but now she's doing service to the community to make it safer. And then she single-handedly opened up the restaurant by herself. She's an amazing woman. She taught me many things because I met so many victims' families. Some victims' families are in the middle of the hatred and anger. They always look miserable, but she's fighting. And I work with many victims' family. And then they have to keep saying about the love and care and the compassion. Otherwise, hatred, revenge is going to come in. Even myself too, because after I shortly met her, I myself became a victim of murder attempt. I pick up my daughter on Friday afternoon from a school in New York City. This person attacked me all of a sudden from the back and smashed my head to the pavement. I was coma for 5 days in hospital. The doctor says, "Oh, if we come back to life," or my son, me, right, come back to life. My wife was told by doctor, expect to spend the rest of his life in the wheelchair. But luckily, I came back on 5th day. I lost the hearing on my ear and then some brain damage on this side, and the equilibrium is gone. But then I train, and then I'm still standing. So it's a cycle of violence, right? When the crime happens, if the victim's family or society revenge in the name of punishment, including the death penalty, it's a cycle of violence continue on. You kill a human being, and then the death penalty kills another human being. So eye for eye makes us all blind. Life for life, we're all dead. So we have to stop the cycle of violence. But the punitive justice system, what the politicians in Thailand are trying to say, is we're going to continue with the cycle of violence. This is another death row inmate. I photographed him as a death row inmate. 2 years later, I take these photos. He's proven innocent. And then he's back on the street. And then he's studying law now to become a lawyer to support other death row inmates. So people think our judicial system is perfect. We don't arrest the wrong person. We do arrest the wrong person. We sentence the wrong person to death. In Japan, just went through 48 years of Hakamada's case. He's the longest serving death row inmate. He was innocent from very beginning. I work with her sister too in Japan. So anyway, and then in this case, police and prosecutor got together. They knew he was innocent. He was playing basketball with the spectators at the time of crime. But then police and the prosecutor got together and then they asked the other criminal to testify, falsely testify against him so that they can get the reward money and share. And then this prosecutors and police, they only got 3 months in prison. But this has only happened because he had a sister who truly loved him, and then they went through a lot of lawyers, and they found a great lawyer, pro bono lawyer. So sister love saved him. Otherwise, he'll be executed as an innocent person.
This is one crime happened. It's a New Orleans French Quarter touristic place. Tourist was killed, so police was eager to find it immediately, and then he just grabbed this guy. Oh my God. This is another lethal injection. It's tough for me because I was asked to witness the execution. This is friends and family sitting down. In the back, there's a secret room covered with a mirror window. It's for the victim's family. So this whole design was made that the friends and family of the victim's family, they cry. That tear will heal the victim's wounded heart, but no victim's family heal from this. Hardly anybody sits there. Sorry, just a second. Yeah. So he's the one that's going to be executed at the execution chamber, just as I saw. He asked me, after I photographed this, he sent me a letter. Toshi, you're amazing. Your work is amazing. Please witness my execution as my friend. What do you do? This is Christopher Simmons. These photos, his case went all the way to Supreme Court in the United States and changed the law. Back then, they used to have juveniles, 16 years old and 17 years old on death row. So he's, at the time of crime, he was 17. This picture went to Supreme Court, and then Supreme Court justice usually read the documents, right? The words, but seeing the photo is another thing. So the United States have 2005 abolished death penalty for entire 50 states. So you can look at this Roper versus Simmons if you're interested. And then you can go to this Supreme Court Justice decision page. And also, if you don't want to get into legal paper, just go to Wikipedia with it. That's him. This is like, I also spent like 2 years in Mongolia and convinced the capital judge who's favoring death penalty. So with 1 hour meeting with me, she changed her mind. And it says, Toshi, from now on, I'm going to abolish death penalty. So that changed the whole Mongolian state. And then the Amnesty Mongolia was great. He put me strategically meeting with this person. Then the second year, I brought the victim's family from United States opposing death penalty, meeting with the parliament leader. Because the president wanted to abolish death penalty, but then the parliament was ruled by the opposition party. So he could not, but we were able to convince the majority party members. And then they changed it. And then this is, Mongolia was like, as he was saying, they accepted ICCPR second optional protocol first. And then that means that you can have still death penalty by law, but you cannot execute anymore. It's moratorium. And then the second year, they implemented into law of abolishing death penalty. So there's a few success stories along the line. Now, youngest female on death row, Krista Pike. Her crime is terrible. It's grotesque.
but it's coming from a lack of love from the family. And then when she finally found a boyfriend in her life, that was the first love. She needs to hold on to it at any cost. And then, but when the boyfriend slept with another girl, she felt her love is escaping from her. She didn't want to let it go. So she killed the girl who slept with the boyfriend. But the way she did it was grotesque, like smashing skulls with a rock and everything. And then pick up this piece of skull, show it to the boyfriend. If you sleep with another girl, this is what's going to happen. It's crazy. I couldn't figure out. I met with her. I spoke with her for maybe 3 or 4 hours. I couldn't figure out that she has that side. But when I met her, oh, this is a crime scene. Just this happened here. When I met with, this is mother. She passed away last year with a cancer. When I met with her, it all made sense. You know, she was in the house with a boyfriend, drugs on the table. They're thinking where they're going to get the next drug from and all the things. So she looks very proper and she's very smart, but I can immediately see that the Krista grew up with very little love. So when she finally found a boyfriend, that was love that she needed to hold on to it at any cost. Now, after 30 years in incarceration in prison, Krista is going to be executed September of this year, September 30th. It's crazy after all this year. And because she was the youngest female on death row, at the time of crime she was 18. This is what she's going to face. Electric chair in the front. In the back is a lethal injection gurney. So inmates have to choose which method you want to be executed. Would you like to be executed with the electric? Or would you like to be executed with the chemical? It's crazy, right? So this is only for the authority that, inmates choose this method. So I'm just going to administrate the method that the inmates choose. So that it makes sure they protect themselves inhumane or killing, because since the inmates chose this method. So, yeah, this is the electric chair control. You have a 2-key switch. 2 guards put the key, turn on the switch simultaneously. The first one was a brick wall, old-fashioned switch, but this one was just turn. But still, same thing. So, lawyers are collecting, and then I'm supporting them. If you go to this site, you can sign the petition for mercy, clemency, so that you can save her. So this is a site you lead to. Just it says sign petition and click. And then you just put your name and an email address. That's it. And the country you're from. This is the whole prison is built underground so that no one can escape. Yeah, this is
guy that executed asked me to witness. Same thing, you buried here. This kid is called Jerry. Her sister and him went to this house and killed the old man with a skillet, heavy metal pan. But actually the sister killed. But Jerry said, I'm going to plead guilty. I'm going to accept the death penalty as long as my sister is free from this crime. So, prosecutor, easy case. Sure. Okay, you're going to be sentenced to death. And then your sister is free. You see, they don't care whether it's truth or right or wrong, as long as they win the case is more important. However, I found her, she has a free life to live from a brother. But I found her in this motel. She's running a prostitution. She got the free life to live, but only way she can survive in the society is to prostitute. By the way, Jerry was killed, wasn't sentenced to death. Because you see, on 2005 Supreme Court decision, they abolished death penalty for juvenile offenders. So by the time I had about 10 people still alive. So the Jerry was one of them. So she was sentenced for life. But 3 years ago, he was killed by guards in prison. Mother, I cannot say this is so bad, but he's released from the prison. He's working for anti-death penalty. This is Texas. This cemetery goes all the way to the back room around it. I can drive through. This is all executed inmates in Texas. They kill sometimes 2 a day. Same thing like Taiwan, last meal table. Last shower, and to the lethal injection. Yeah, so this is Alvin Harris, executed. The first kid, Michael, also, he survived the Supreme Court decision, so he's still alive. Now this, the Taiwanese death row inmate that I show, the mother crying, give a Polaroid, she was proven not guilty. He didn't do it. His other people blame on him. But over the 27 years he fought, and he's released, and he's proven innocent. So he and I do now presentation together. We were in the Japanese parliament talking. So Non has sent me all these questions. I answered to all of them. So here's a question. Let me see. Is this the? I don't know. I think it's. Excuse me. Yeah, this is better, but sorry, it's to get smaller. Well,
Maybe it's better with this. So, as Amnesty members, many people submit the questionnaires, right? Am I correct? And then so it says it should never, when you talk to the other people, the never is missing, but never confront with other people who suppose death penalty. When you want to talk to other people who suppose death penalty, never said, I'm right and you're wrong. But be compassionate means that to care for the other persons. I mean, people has a different view, and people don't necessarily knows a lot of information that you have. And then, so that the important thing is be friendly, compassionate about the person, and then trying to make a friends. And then so in a person who supposes death penalty is not your enemy. Often you can convince people by showing your love to the other person. Once you become friends, it's easier. And then always, while you're making friends, always express your point of view as well, but not confrontational. This is what I feel. And then this is the experience that I have. And then the data that I have. It's called guided discovery. When the person change, if you force to change him, it's not going to happen. Let the person change by itself. But you just guide it through it with the data and the friendship and your compassions. This is very, very important. You know, when I speak, some countries and some venues, I express such a mutual, nice feeling. And then this person comes in at the end, the organizers comes in, death penalty is wrong. Yes, I talk about it in the soft terms. Once you become too forceful, people escape. Here's a question. From your perspective, what legal reforms should be considered in dealing with the repeated sexual offenders? So this question comes about the repeated sexual offenders, right? And then whilst respecting and knowledge and feelings of victim parents and guardians, how can we talk about justice in never way? I think is something wrong. I just pasted and copy your text, but what does not overlook the pain and suffering of victims? And it says, in society where anger and fear strongly influence public opinion, what principles should guide the design of criminal punishment? These questions is what shall we do about the repeated offenders, and what should think about the victim's family, this is a victim's family, this is a victim's family, and then how to deal with the public opinions and principles should guide the design of criminal punishment. For all the things, I can put, my answer is restorative justice over punitive justice system. Once you're going to study
restorative justice system. It covers all aspects. Punitive justice system is just, as I said, it's only focused on punishment after the crime happens. But restorative justice system focused on the prevention first, so that when the crime happens, they dissect every angle. Why this crime happened in the first place? What led this person to commit this crime? How we can prevent the similar crime to happen in the future, while they're completely 100% focusing on the victim's family. Financial aid, mental cares, everything. And then so that if you're arrested and become a criminal in Norway, they examine you from all angles. If they think you're best rehabilitated in a nature setting, they will not put you in a prison cell. They put you in the nature and learn from the nature and environment. And they wanted to make sure you're completely rehabilitated before you release to the public. And then not only that, once they release, they keep the eye on you. They have to have regular meetings, make sure you're on the right path, giving a job and all the things. They have to realize they took the precious life. And then the second one is death penalty preparing society. If a society is moving towards abolition of death penalty, how should people be prepared for this transition? So if Thailand is moving towards death penalty, in case, I hope so, what the society should be prepared? What are the most common misconceptions about death penalty? So this is here. The slash is my answer. Death penalty and punishment have preventive impact for good. The EP and punishment have preventive. This is me. So people think that the death penalty and the punishment have deterrent effect, preventive effect. This is a misunderstanding completely. I've been telling this this evening. So when this penalty is applied in a way that fails to provide legality, legitimacies, or justice to the accused, how do you think this affects the public trust in justice system? So, you know, when the judicial system send the person, innocent person, to guilty verdict and then sentenced to prison, and then that's become a fact, do you trust our justice system? You don't, right? It's the mistrust to the justice system will make this is my answer. Mistrust of the justice system will make our society go down with lack of moral and compassion. So it will go down the hill. So punitive justice system often make mistakes. And then they don't want to admit they made a mistake because their authority, I'm 100% right. So we're just going to execute immediately before all this facts comes on surface. If you do that, person who's in power will have a life over you. Means that they have a overpowering, oh, you die, you live. What is this? It's not the society that we hope for. Number 3, politics, punitive police. Based on your experience, the policies that emphasize harsh punishment ultimate, what is your view? In fact, the countries, including Thailand, continue to use the death penalty political. In your own country, are there? Yeah, so this is repeated things. Yes,
United States and Japan, from my own experience, I consider my country. I mean, U.S. is so bad now, and Japan is on the path to the same as the United States. So as the whole world now becoming more authoritarian figure, right? So the person who's in like a dictatorship has more power. So this is a very critical moment for each one of you. It's tough time because often that these authoritarians, they don't care about what's right and wrong. What's right and wrong is what's good for them or not good for it, right? So when politicians use harder punishment, including in Thailand coming, this week, right? The elections, some parties and politicians says, I'm going to apply this penalty for this crime and that crime, therefore please vote for me. It's happening everywhere. Or it doesn't have to be death penalty, but they said, I'm going to apply harder punishment. This is common. Don't be fooled by this. I hope the people of Thailand is smart enough. Don't be fooled by this stupid politician. They don't think about their own countries and people of this country. They only cares about them getting more votes for now. Not that tomorrow is going to make a country better. This is just a gain more votes prior to election. Here, many people believe that the harsher punishment lead to less crime, right? How can we explain this issue without the deepening social divisions? So just show the fact. I saw the schematics numbers earlier. The Thailand death penalty, number of death penalties keep going up, drug cases going up to women's death penalties going up to year by year. So that if there's a deterrent effect of the death penalty, it should reduce each year. Be compassionate. This is what I talked about earlier. Friends with this while expressing. So this one I already talked about it. From your own experience, common objective encounter. It's my experience and not just idea, therefore. So I never had any problem myself. I never been attacked besides the coma for 5 days. Because I'm talking about my own experience, actually meeting death row inmate and then going to the execution chamber, meeting with the executioners and victims' families and the inmates' family members, judges, lawyers, and prosecutors and police. That's my own experience. Nobody cannot take away. How I feel is my feeling. So since I'm expressing my feeling, not just the idea, it's hard for the other people to attack me. You see, right now, the whole world is going down the hill. They can take away your freedom of speech. They can take away many rights you have as a human being. But what I think is my own feelings. Nobody cannot take away how I feel and what I experience. That's why I think I'm still talking to you guys after many years. So this is what I said. I don't have any issues. And then how do you communicate uncomfortable truth when they are resisted by all sides? How do you deal with the trust that are disliked by all sides? So when you're surrounded by for death penalty people, anti-amnesty people, even your office is being attacked, right? Many times. The person, on the now SNS is a lot
attacking going on. So I'm sure you guys been surrounded by all the enemies in thinking. This people doesn't have logics. They're very emotional. They find that the some kind of enjoyment by attacking other people. Sometimes it's causeless, right? But they do. It's a herd's, like a herd's reaction. So one horses run, all the horses run too. They don't know where they're running into. So in that situation, always respect in conversation. Still maintain your position, but respect and then tone down the volume if possible. And then tell them, never tell them you're wrong and I'm right. Just tell your own experience, personal experience and personal feelings. I'm persistent about it, and then be persistent about it. Doesn't matter they attack you more. You just be who you are, what you believe in. Don't let the other people influences your life. Oh, because they're attacking this way, I'm going to come this way. Sometimes it's necessary. Step back because you don't want to be hurt physically or on the SNS. Just sometimes being quiet, that's fine too. However, be persistent and be stronger with your mind, because what you're doing is not about yourself. What you're doing is eventually care about the other people who's attacking you. You're doing extremely valuable things. You're not selfish. Your cause is not selfish. And then be passionate. Your passions, nobody cannot take away. Doesn't matter sometimes when the people surrounded you doing this, doesn't matter. You don't want to confront doing this, but make sure your passions grow even bigger. If that eventually come back to you, make you happier, because what you're doing is making a society a better place. You're not a very selfish person. You're thinking about the community, you're thinking about the people, you're thinking about the country. It's not just you working for the human rights, because you care about the people around you, including those people who's attacking you. Based on your closing interaction, conversation with the belief in this penalty can actually deter people. Yeah, so it's just this penalty cannot deter from committing crimes. This is a fact. But people think, majority of people that you're dealing with, they believe in this. Is there a final statement, last statement? So, they make a last statement before executions. They said this, the guards told me, I am innocent, you're killing wrong person. That's the last statement. And sometimes I'm sorry for victims and their families and my friends and family. So they apologize. So this is the last statement they told me before the execution. But what shines me most is that they admit, I'm so sorry. Guilt, admitting a guilt. At the same time, you're killing a wrong person, I'm innocent. And then still we execute, right?
Research, art, and work in progress. What are the key perspectives or themes that you found that the people in the interviews? Yeah, so many of the inmates, death row inmates and family members, one thing is shine is the lack of love. The people who doesn't felt they receive or have love doesn't really have show the love to other people, means that doesn't respect other life either. So if you're treated in the way that as you're growing up with abuse and mistreat and lack of love, this kid doesn't feel there's love, so they have no respect to themselves, and then that means that they don't have respect to the other life either. That's the origin of a lot of crimes that I face, prisoners. How has your research methodology working a process of understanding a death row penalty issue? Yeah, so talking about how I do it, I mean, obviously I show the photos. I'm speaking about my death penalty to convince the people or strengthen your movement. But the important thing is, as I said, guided discovery is the key to convince others. I can talk about guided discovery for 1 hour, but it's important. You don't, when the kids growing up, they learn not only from the parents, right? Parents says, don't do this, don't do this, do this, do this. Let the kid think. Let be his decision. But you just trying to guide with so many informations. Once the person make a decision by themselves, stay with them. So it's a guided discovery. So the death penalty is wrong or right, it's up to you. I just show all these facts, my own experience, photographs. Do you want to kill another person with your own hand? I don't want to kill. So death penalty, as I said this, is one more time, is a cycle of violence, continue with the violence, right? When the crime happened, it's a violence. And then we punish with death penalty, killing another human being is a cycle of violence. And the emotional revenge by society. You see, the society is not logic. Society loves, oh yes, we need to kill this rapist who raped and killed the young girl. It doesn't need these people. We kill. It's just a revenge. Revenge doesn't cure the crime, doesn't prevent the crime, doesn't deter the crime. Revenge is just continuing on with a cycle of violence. And then it's no logical sense to it. So when you talk about death penalty, you just have to understand they're not in the logical mode, emotional mode. And then it's just that they like to, you see, people think it's the revenge has such a satisfaction. It's a Hollywood movie. Oh, the Hollywood movie. The bad guy is trying to kill the good guy. At the end, good guy kills the bad guy. Whole audience like, oh yes, we killed the bad guy. We're so used to with that. But when I was growing up, I watched movie, the theater as a kid,
And then everybody, when the bad guy was killed by good guy, a whole theater applauded. Yeah. I just felt like, why? Why? Why people celebrating killing this person? Yes, he was killed. This adult is such joy. Why? Killing another people, bad, yes, he was a bad guy. As a kid, I didn't, that feel comfortable with me. But I'm still a kid. These adults know. So when I grow up, I probably know. I'm 68, so I grow up, but still don't know why these people celebrate. But it's just embedded into it. It's just such an easy emotional satisfaction if the revenge happens, even in the movie. Getting a permission, yeah, what are the challenges photograph project is, especially in sensitive human rights issue? So toughest part is that the getting permission to photograph my project. And the first prison, it took me 6 months. It took me, I called the warden of the prison, says, fuck you, never call me back. And I just keep on calling. And then, but when I met him in person, he was a very nice guy. So since I'm known as DP, so for example, Bangkok prison, I wanted to photograph death row inmates in execution chamber. But the Ministry of Justice says, sure, yes, but the prison chief of the Bangkok prison says no. And then since I'm known as this, yeah, so I'm known as this, yeah, I'm done. This is the last one. So, because I'm known as a death penalty photographer, so when the permission is becoming harder and harder because their fear maybe my photograph gonna go against them, but actually I'm supporting them, but just so that's becoming tougher. So that's it. Yeah, all the questions I think I answer so that if you have any more question personally, you can ask me later because the time is up. Thank you so much. ใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ Thank you for the translator. Thank you. โอเค งั้นประมาณนี้แล้วกันใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ หรือหลังจากนี้ถ้าใครมีคำถามก็คุยนอกรอบได้นะครับ ระหว่างนี้เนาะ แต่ถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับ ก็ทางบ้านมีคำถามไหมครับในซูมไม่มีแล้วเนาะ โอเคครับ ก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้เนาะประมาณ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็เป็นมุมมองหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องโทษประหารชีวิตนะครับ ซึ่งหลายคนนะครับไม่ค่อยจะพูดถึงเนาะว่าโทษประหารชีวิตมันเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนยังไงนะครับ ก็วันนี้คุณโทชิก็มาอธิบายให้เราได้เห็นภาพและเรื่องราวเนาะหลายคนก็สะท้อนในซูมเหมือนกันนะครับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากนักการเมืองควรได้ยินพรรคการเมืองควรได้ฟังเนาะก็จะบอกว่าหลายครั้งหลายคราวที่เราพยายามเสนอเรื่องนี้เข้าไปเนาะก็สุดท้ายแล้วมันก็ยังยากมากในสังคมไทยก็ขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วครับว่าอาจจะเป็นทิศทางหนึ่งในการที่จะให้เรากำหนดทิศทางในการเลือกตั้งวันที่ 8 นี้ได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครยังมีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามคุณโทชิหลังไมค์หลังจากจบรายการได้นะครับแล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนนโยบายสิทธิมนุษยชนเพื่อที่จะลงชื่อสนับสนุนให้พรรคการเมืองใช้นโยบายสิทธิมนุษยชนในการนำทางเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลต่างๆเนาะสามารถลงชื่อได้ด้านหลังนะครับใครที่อยู่ในออนไลน์ก็สามารถเข้าเว็บ Amnesty แล้วอ่านข้อมูลแล้วลงชื่อได้เช่นเดียวกันนะครับก็วันนี้นะครับขอบคุณสมาชิก Amnesty ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังนะครับทั้งที่อยู่ทางบ้านและที่อยู่ในห้องแห่งนี้นะครับก็ในนามตัวแทน Amnesty นะครับแล้วก็
ในนามผู้ร่วมจัดวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ